29 od vkupno 40 dela naslikani vo sklopna 15-ta likovna kolonija Karpino se izloženi vo Kočanski od Domna kultura. Istata se održa vo juli minatata godina i na ne učestvuva na 20 umetnici. Koji beja od Polska, od Romanija, Bosna i Hercegovina, od Srbija, od Republika Bugarija i normalno od Makedonija i našite ovakvo sograđani Kumanovci. Navistina zadovoljstvo je pak da se najdeme vo domotna kultura vo Kočani, mislim da je 8. ili 9. pat, som nekoliko godini pauza. Tradicionalno kolonijata se održuva vo Kumanovo, no poslednjite 5 godini ta je urbana kolonija. Dodeka pred 5 godini, znači bevme manastirski od kompleks Karpino, kada je inspirirani od sami od manastir, od crkvata i preovladuvaše toj religiozan nekoj duh. Сега je urbana i to se gleda i od slikite, deka veke imame navistina jedna modernistička i druga postavka. Izložbata vo Kočani će bide otvorena za posetitelji vo slednite 2 nedeli, pošto istatak je patuva za Veles, Kavadarci i Kratovo.